Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umayak man! Ay nawaw, agbagay kayo talaga. Ay nawaw. Anya ti buy-buyaam ay Hilda anak ko. Ne, adda kayo magayam nanan. Anya ti masapol yo. Umay ko lang itulod to isa ba? Idi suyulatan di tananang. Ay oo na yan ti kasta anak ko. Day tasama buy-buyaam ti aramidam. Di mo pa'y masagon ti agsagan iti paraangan niyaw. Ay nananang, madamdaman to ka de. Nawaya pa'y mag. Di mo ka di makita arumabien anak ko. Di mo ibaga nga iuray mo pa'y laang daytay ti asawam. Saan agaputan na anos ni Edgar kat agsadot-sadot kamatan. Di mo abuswan ti kinaimbag dya tao. Agpalas ka man, Edgar. Tada pang ibaunakan ka. Ay nawa, madamdaman to na ba kit kita makasangsangput ko. Agi na pa ya. Mapan mula ang ipaturong ti danom, taawanan ti mausar. Ay kit mapan ka kuman Apay iyuray mo pa ilada tao mait. Di ako nasango, tabi si ak. Na? Adda in download ko a love story. Iso ti pakabisbisya. Ay, una yan. Saan kit di pa'y analpas alakay? Anya? Mapan kan Inton sumadutak saan akong ngagluto iti kanenta. Iso nga rod adi kapag trabahuan iti garden tapno adda oras mo nga aglutaw, agdalos kan aglaba. Angam kastoy pati madanunak mait. Awanen ti ado asao. Alaam day to'y tapno adda pagsilaw mo. Mariminda, diyo ka di usaran ti danom yaw. Ay nawaw. Apay asikapay lang tim may nang ipaturong pare Edgar. Ni Mari Hilda ngay. Ay, aday di balay. Day talag buy-buya iti drama ter aramiden na. Anya? Uwan mari, tilang mutan pa nagbuy-buya na ti ipang pangruna na. Ay katkasaritam apare. Saan mo ta mabalinti kasta Ay, no talaga mauma kon. Makangag ni bakit ko kanya. Ala, ipaturong mo latan ti danom iti ayan nyo pare. Nakaluto kan nakainawak magkidin Ala, agyaman ak mare. Ay, awan na nyaman na pare. Nukwa, uray minalimlatan nga ipaturong ko iti ayan nyo. Dayta alas 6 kasjay. Tapno saan kayo amabambanog nga umay dito'y balay. Hey nawaw, si kamagam ti masalaw ko naka-flashlight paray. Apay nagkapam, sapay nagkapsot ta silaw maw. Iti ayan nyo pare. Impaturong ko lang ti danom iti ayan me. Ha? Si ka tinagtrabaho di gardinyaw? Si ka man ti agtrabaho di balayaw? Ay, kasano ko iuray mo ni bakit ko. Hindi pa ya makadkadlawak paray. Abusado ni baka maw. Gaputan na anos ka. Di na ka pa'y matulungan, mate. Day tangarod pare. Alagan anad kang ro paray. Kita man na imbag ti dalam maw. Amang ang kidi mo no adda mabadakam dita. Ay, saan tumit manan nga in charge ni bakit ko dahito silang. Iso malubat adagos. Anay, tisakak, anay ko, anay. Ay nawaw. Anyat na pasamakan ka, Edgar. Anay. Apaya kas na tilangam anagawid. Kasla adda nang iguyod kun ka. Nay, pisok nga ron tisakak iti kanal. Kasano kumaan na ikanal ka, kat addamot inted ko apagsilaw mo. Sabali siguro ngamin at ikit kita. Nalubat nga raw. Di mo mat in charge. Ay, kamali din nagdison tisakak. Anay ko. Anyat kayat mo asawan. Basol ka? Nawanan na.
Di ako makapagtrabaho no kastoy lang. Asino nga rod ti mangi pastor ngay kadagitinwang kan agsibog itinatang tayaw. Ano ti mapan Ay, nunapan mo kung mga min paturong ti danom itay. Saan ko manapasamak ti kastoy? Anay. Ay, siyak pa'y lang mo't anabambanog ti baon mo. Sika pa'y lati mga pastor itinwang bakit? Kaya nagsibog ka. Ay nawaw, apay ngay asyak. Abay, di mo makita limtag ti dua sakak. Marigata na kamagna. Ay, kasanupay day ta. Nasken, amapan ka. Matay atin ateng tayo no kasta. Ay, awan pangalan iti maisukat. Amang ano jak amuter aramidak ijay. Ibatim nga mintas ilpon mo. Ay, mapan ka kitin. Tapno maadal mo no kasanaw. Ay, una yun ti kasta na pasamak. No apay mo't ngamin adi mo kitkitaan ti dalan mo Di ka nagpapasol. Ne, itaman pa yan nasapa ka rin mo, Marihilda. Awan mo't nga rod ti pagpilyak mare. No sa anak nga agpastor kan agsibog itinatang amangan no agbisin kamen. Anya? Saan ka mawatan, Mare? Ay na-aksidente nila kay ko idirabi mare. Naaksidente ko nam. Kat no imay la dito'y balay idirabi Una taimbaon ko. Daksang gasa talimtag matan dagiti saka na mare. Ay na, no apay ngamin nga isupay lati imbaon mo, idi kalman, Mare. Ay, day tangarod ti kamalik mari minda. Ay baon kamot ngamin abaon, Mare. No kumatinulungam nila kay Mau, saan kumana pasamak dayta. Guyod-guyod mamatanwang yaw, Marihilda. Awan mat ngamin ti daddo maamaibaon paray. Apay ni parigar ngay. Itala adya nakita nagpastor. Aday di balay. Limtag dagiti saka na. Ay nawaw. Apay niya inarami mo kun lakay maw. Maya mo't idi nasalaw ko iti dalan idi rabi ay. Naipisok ti saka na iti kanal paray. Ay nawaw. Nagkapso mo nga ti silaw idi nasabak ka. Ay, awan mo piman ko na mo i-charge mo pa iti silaw yaw. Day tangarod ti bidot ko paray. Gusto mo tata mapadasa mo ti agtrabaho maray. Ay nano amumlaang paray. Nabambanugak una yun. Ngam saan pa'y analpastar aramido. Ina man ijayan ni pare Igar, bakit? Ay wana, mapan mo man bisitaan, talimtag ka no ti saka na ka. Iso, mati ko na ni Marihilda, di nasabat ko di tadalan. No apay mo't ngamin asan at tulungan ni Marihilda, Di man na mo, iti kumare. Adasad sa do na. Ay, kita ki di Ang mga numaakarang kamo iti kinasado na. Makaakar ayaman ti kinasadot. Kiwain! No kasta nga rod, hindi ka madanagan lakay. Jak ipalubos ang mapasamak ti kasta. Ay, nukas jeti mapasamak. Ay na, jak amo, tiramida. Ay, unay tinapasamak iti saka mo ngay, parigar. Ay, uwan nga ron pare. Ay, diyan nasiputan. Nagsipngit ngamin. Kasano ngay, makatrabaho kan? Adamot ni bakit ko. Isupay lang tagtrabaho Umaki niya, ano mapadasan naman. Baon tumot ngamin na baon. Awan pa'y kunana at tulungan nak. Day tatiriga na no sa dot ti maasawan paray. Ay, dakilan ti anak mi. Sana na masapo labantayan na. Ado ko mati oras na ngagtrabaho dito'y balay. Jakman na mo. Sana makarekrik na ti asawak. Ay, naimbaglangan ta sa nakas dyan iba kakaw. Nagasat ka pare bubawt. Ngamin, nagagat ni Mariminda ngam ni bakit ko. Awan ka di tinapatag alakad yo, nanang. Apay aya, Hilda anak ko. Mabaling ka di amapan kayo pa'y ije balay. Ay nawaw. Apayan. Mapanyo ko mailutin ti saka nila kay ko, nanang. Na ano aya ti saka ni Edgar? Limtag nga road, nanang. Daytan ti bagbagak. Doa pa'y mat nga road asaka na.
Kasano alimtag? Imbaon ko laeng mat iti ayan damari minda. Ipaturong na laeng ko mati danom. Ngam agan anay matan anagawid. Di na kano nakita ti dalan na tanasip nget. Apay awan silaw na aya. Adda, ngam saan ko gayam nga in charge. Iso analobat adagos, nanang. Naurnong sa mga mintibanog na iso akasta. Ay, no si ka kumanga mentinapan, di saan anapasamak dayta. Panagkunayo ka din, nanang. Agimbag adagos ti saka ni Edgar. Ay na, nakarumapiman. Kita limtag ma. Kasano nga rudin? Siya kung tiaggunay dito'y balay. Sapay adda ni na ijay sentro. Ta ijay mo't nga agad adal. Awanan ti katulungak nukwa. Ay kat ano sama. Nabanugak tupay ang nagsibog itay, nanang. Ay nawaw, di ka nagreklamaw. Para agsibog lang. Makabannog nga rood, nanang. Mayruam kanto ka day. Tulungam ngamin nila kay mo Saan aday ta sadot mo, tipakpagat mo. Kumusta ngay Mari Hilda? Ay. Kumusta ti trabaho iti garden? Ay, namare. Ay, no ang mumlaang. Apay Mare? Makabannog mo't gayam. Ay kat talaga akasta Mare. Adaya mo't trabaho asan makabannog. Kastoy gayam no si kalaang tagunggunay. Dubli ti bannog no awan ti katulungan, mare. Ay katwan mat ngamin Mare. Anya ngay amumitan. Ay, italaang mat ngamin ang nagtrabaho ak iti kastoy kadagsan, mare. Iso na saysaya at no ang tinulong kayo nga agastawa. Tapno mabibit amalpas ti trabaho, Mare. Mangantan lakay. Madlawa na banog ka, bakit? Ay niyang ingarod. Katsyak laang matyagungunay. Pasensya ka na, nung jak makatulong. Okay laang. Dusak day tuyon kadagiti nagkamalyak. Naimbag lakit di talimtag laang tisakam. Apay kasta tisaw? Naimbag taday talaang tinapasamak ka kunak. Kasano kamin tulangan ngay no awan kan. No ngay mas grabe pa itinapasamak ka. Ha? Ala, mangantakit din. Tamapanak pa'y ijay garden inton madamdama. At dantay lang ang order ni Pare Gar, bakit? Wen, kalutlutok laeng. Muto nga ro, dantay tulog ko, jay. Ay mabit laeng, tanapudot pa'y lakay. Agtugaw ka pa'y tagkapi ka. Muto ikidin na tayo naon. Mapanag itayan ni Paray. Tapno makapagistorya kami, pay. Anya? Agkapiyak to no madamdaman. Numapan ka ijay. Kontrolan man ang tangiwat mo lakay. Ang mga no adamanan may sawang mo adakis dita. Weng gaday. Danag mo. Alay sagana mong tila natin pangkaon. Manipod na pasama day ta. Gimag mo ni baka mong paray. Inuray na pa'y ngamin na mapasamak mo ti kastoy, pare. Mas dawak. Nagrigat ta talaga no matsambahan ti asawa nga dasad sa doon na paray. Naimbagkan ka, tanatsambam ni Mari Minda ang nagagat, pare. Naimbag ko na tauray na kumari dagiti asawa ta, ket saan ang naakaran iti kinasadot ni Mrs. Mau. Ay wine. Kanayong kumapalaki pan. Aga pa kami ano agsadot sa daot. Naimbag man ta dumgagkan ka, pare. Panagapagyamanak paray. Ure simple lang nga panagbiag naragsa ka kaon. Tano maipapan iti trabaho ke tulungan na mo ni Mrs. Kaw. Iso bilibak ka ni Mrs. mo, pare. Umapalak pa din. No kasta siguro ni bakat ko sa anak nga agparikaot. Ay wag nga. Ada day to'y lananay Ang mga numalipatak nga itagkang ka. Kumusta ti saka nila kay mo, Hilda anak ka? Ininot matan nga agim imbag, nanang.
Naibus mo tila na nga in-order na kada mariminda. Ay ko nasaya at matagarod no kasta. Kita ang mga nuagimbag nila kay mo kaagbaling ka manan adon niya. Saanin nanang? Nangag ko nga rod ada kami kan mariminda ti pagsarsaritaan da kan kumpare na abubot. Idi na minsan nga aldaw. Kat, anya nga iti ibagbagada. Umapal nila kay ko iti kumpare na. Tanagagat ka no ka nga rod ni mariminda. Ay kaagagag ka ngamin anak kaw. Tulungam nila kay mo. Tapno awan ti makagapaw nga apalan na ti kumpare na. Sigurado ka kadi akaba alam tiyag trabaho, Edgar Lakay. Wan bakit? Inak bisitante kartin tayo. Urayan na nga rod. Agpulo sa klabi Lakay. Ay nawaw. Apay, papanap. Sumurutakkan ka. Anya? Tapno adda ka tulungam. Sana bali tawan mo teramidak dito'y balay. Sigurado ka, bakit? Wen Lakay. Aggagatak man mo. Tapno awan ti makagapo nga umapal ka iti kumparem. Anagagat ti misis na. Ay, nawaw! Di ka agsadot-sadot, tulungam kit di nila kay mo. Laglagi pam, analaglag anti trabaho no agtinulong kayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.